funa uNkulunkulu. Amen. Come on and cross the money ball. You should tell us that the past, the little young man for the short. Amen. Just a pen. The bar, just a national one. You shadow. Amen. Amen. Jesus. Bamba leti kapha kwaphela indlela uthi Paula unetipho letilangadelela kwimihla ngemada uthi ngifuna ukuthi koqala uthi ngifuna kumade. Amen. Igama lenkosi malibonga. Amen. Ayibe khona ngendlela unenkulumo ematheni yamahubo lethi ngasilaphana nkulunkulu emlaphana njengemhluzana. Amen. Namana manje mfuna lapha. Amen. Lana ukhona khona lapha. Amen. Lana ukhetha ekhaya uyathandazwa lisonto unewasha ingwenya washa. Jesus. Uthi njalo wena. Mercy. Awunadlala wena. Mercy. Gama lenkosi malibonga. Mercy. Wena awunadlala wena. Hawu amen. Umani mane. Mfundisi sisiphatha nomanina. Siphatha tabulelwa. Amen. Sihambe siye emsebenzini. Hallelujah. Sifuna yini bantu abakithi? Imali. Hallelujah. Yes, Lord. Uthi uPaul Paulus ngiyathandela neswati nakubeka kahle. Uthi kunadla asebanadla. Ya, kunadla. Uthi mati. Yes, Lord. Emati kuNkulunkulu. Wahlanganyela emtimbeni wakhe. Wahlanganyela nelibandla. Nekumati kuNkulunkulu. Jesus. kuNkulunkulu labafuna mati kulabo labahlanganyela. Yes, Lord. Ngoba lana bahlanganyela khona uNkulunkulu uyakhuluma. Amen. Nawakhuluma uNkulunkulu uyakhula. Yes, Lord. Ngifuna mati. Hallelujah. Amen. Solo ngasinziswa ngiyalangadelela. Ngane. Hallelujah. Ngane lo mina pha ngane. Amen. Khamana Nkosi malibonga. Hallelujah. Bembala mfundisi. Sibathe ngibala ngokuthi lephaso nomnyaka sosingaki. Amen. Sila. Amazing grace khona. Ngiphuma netibadlo ntambe nami ndamkhoreni. Ngiphuma netibadlo ntambe ngithi lo nyaka sihlangana 31. Jesus. Athi samba sihlangana 31. Tibadlo ntambe nami ndamkhoreni. Dala noma sihlangana 31. Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Praise God. Praise God. Flamati bese ngathi futhi. Nemandla akhe lamakhulu. Uthi umpostoli Paul lokulangadelela kwami. Ngifuna sematile. Bese ngathi lamandla. Umoya umbishop lasayithinzile la. Lamandla mfuko. Kunamandla. Lomana sikana kwa. Praise God. Amandla mfuko. Hallelujah. Ngiyathanda amasiya. Nekuhlanganyela ethi hluphe wena. Hlanganyela. Ethi hluphe wena.
Amen. Come on and go somewhere. Amen. Uthi uPaul Paul ngifuna nasengithole namadlefu bese ngiyakhona nokuhlanganyela. Ubona abaningi balahlekile baphuma bayakhela kwande njani ufike inhlupheko kodwa semgqedukweni ehlele na wathi la madlefu lehlanganyelo ethi inhlupheko nohlupheko. Jesus. Hallelujah. It's nice to be inhlupheko. Umuntu sengopla pamakhithuko. Amen. Kama lenkosi manje. Hallelujah. Manje wasenziswa nje wabethi inhlupheko emtipheni wakhe. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sifuna namandla. Ngikwazi ukuhlanganyela nasengithola namandla. Namandla tamveta. Uthi noma kufela inkinga. Noma kufela inhlupheko. Nithi mina ngiyamathi nakhona. Amen. Yes, Lord. Hallelujah. Ngifude nangekufa kwakhe. Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Wathi ngiyambona Petro labambona sisho lesithandzane sithi nalo bekahamba naye bebaphila lapho khona ufudo. Hallelujah. Lukhona ufudo. Yes, Lord. Wena wathini uNtangana bebe thenjule nesinane simo la futa sokude ngidlebe la futa nje nangendlebe umuntu wasola yomaka thokhumeta Amen. Mfuto. Hallelujah. Sono. Nantu kana kuso tibuke. Uthi nangena kuso. Mfute bale. Amen. Funa mati. Amen. Wathi namandla kafuka. Amen. Hlanganyana. Amen. Athi khuphi awamati amakasibathe. Ongati. Awabutalo sakani kwakho uyangati. Uyangati. Ungathi ngiphekele. Ungathi ngitshitsha. Hallelujah. Angitshitsha amagiya. Amen. Uyangati. Umuntu ungaphosa ukuqala ilift kuye. Bese uthi uyangati. Kanti boqala ilift. Wamtshela lapho emotweni yakho ukuthi ngingwaka amagomo mina elangeni. Dampa thina abantu singamathi magomo akangati. Hallelujah. Akakhuluma ngalolu lwathi lokho.